Okushaba oku kwayebemberwa Bishop owahumwire Right Rev Mwesigwa Yona Katonene kandi yayehanangiriza abaikiriza okwesiga Mukama obutoosha n'okumwegyekyerera ebirikubashobera. Ngu ni kirungi ari kyeshongoro ekirikukunda munonga ngu abantu boona n'obu baakisigaho eh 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 eby'okusaasa byona obigambire owa Yesu hallelujah. Omukaikuru Agnes Mura owaaba nasiima, yasiima Mukama owamurabize omuri bingi okwiha omushaija we afa emyaka mingi enyima. Ebintu bingi ebintwire ahansi kwonka Ruhanga agumire andinzire. Ebintu bingi ebinteganise kwonka Ruhanga agumire andinzire. Ku ndeebire Ruhanga yaaguma andinzire munonga nankunda, naaba naasharaho kugira nti ka nsiimeho Ruhanga. Elder Agnes Mukiira, omushaija we akaruga omu magara g'ensi egi agizire ekyetengo ky'okusiima Ruhanga Kandi ahabw'emyaka 88 Ruhanga oku amurinzire, kandi yaareeta abatabani abaari ishenkazi na bahara abaari ishenkazi, kandi omukoro gwaba murungi munonga. Abu yaazairwe nabo abaingi bakafa, bakafa omu myaka ya bukuru, kandi abaingi bakafa bajunirwe. N'ahabw'ekyo nawe agireebe nk'enshonga nkuru atakarugire omu maka g'ensi egi, abaase kureeba ngu yaajunwa, yaahuumwire aze omu magara agatahwaho. Tureke kuza omu kuteera ebidongo omu kanisa n'okushendereza tutakozire. So tukore, turaruge kukora twije tusiime Mukama. Omugandi, Abaikiriza omuri Rwampara baashabwa okukwatanisa bakakorera entunguuka y'amaka gaabo. Okushaba oku kwaheebwayo omuny'eishengyero wa Rwampara County Amos Kankunda aha mukoro gw'okusiima kw'omubuurizi wa Kinoni hamwe n'aba boda boda ba Kinoni Town Council okwayebemberwa Canon Fred Karugabo Rusabadiikoni wa Kinoni. Kwonka tokaruga onkora ngu akafa kare n'obu yaahinguka kare. Oreebe enju y'okutuuramu, oreebe obwana bu yaatsigaho, then banyami nabo n'okuzaara tibakuzarwa abana nka munaana. Eh! Omutsigazi aba muto kandi ni nka mwenda. Taaba na mutumba kandi we akaba naakora n'ebi akora turikureeba. Buri n'okwira tukagira tuta? Tuza kukora. Kwonka oraatubaasise kukora orikuteereza amaani g'okukora n'oha? Mukama agume naitwe. Omuny'ishengyero rwa Mpara County kandi ori mukuru w'akakiiko k'eby'esente, Amos Kankunda owaaba ari omugyenyi mukuru, yaabashaba okukwatanisa n'abakazi baabo ahabw'entunguuka y'amaka gaabo. Emihanda ey'okukozesa obusente bukye obw'okutunga buri izooba, aba bodaboda noomanya nibatasya sente buri izooba. Noobaasa kuba nootasya buri izooba ni kakye kwonka nibagira ngu gumwe gumwe nigwo muganda. Hati ako akakye ka buri izooba waabanza n'okusharamu okagira oti ezi nizo ziraabe ninsevinga, ezi niinyija kuba ninzita aha rubaju buri izooba. Koragana n'omukazi waawe mugire puraani ei murikureeba kukora omu maisho. Tukwatanise n'abakyara b'aba boda tubakorere obubiina babenefitinge. Hariho esente eziriyo niziija ez'abakazi, women entrepreneurs. Hati omuntu ku akuba ari omukyara wa boda boda already is an entrepreneur so nibabaasa kwekoramu sacco batungye akasente ako ak'abakazi bagire eki nabo bagire ekigombe kyabo bagire eki baakora. Aba baakora n'omukago n'aba bodaboda abarikuruga omu gomborora ya Rubaya omu disiturikiti ya Mbarara baabatayayira n'amatsiko g'okweyombeka. Ni kirungi kukora omukago ahabw'okuba titukuza kuguma turi okwe tutagyerizeho kukureetinga emikago kukundana tukiihaho obukyayi. Twaba twineho Honarebo MP ow'omukyara Honarebo Molly na MP ow'omushaija Honarebo Kankunda Amos boona baaba bari aho so baaba nibabashaba ngu aha siteegi zaabo babateereho ebitaara. Kwonka ebitaara ebyo naareeba ngu ebi ebitaara ebi barikushaba nibiija kubamurikira ekiro baaba nibavuga ekiro. Kwonka nyowe naabahaburaho ngu bagume bataahe kare. Nda Aidan Bataringaya na Onesmus Ndyanabo.